Nyob zoo kwv tij na, tau ntev lawm tsis tau thaij video peb sawv daws saib na. Phooj ywg los kuj hais kuv tias ua cas kuv tsis thaij video thiab tau ob thiv no, vim kuv tsis nyob tsev na, ok. Tsis nyob tsev sis kwv tij nag hmo los txog tsev xwb tsis zoo yuav tas li tej no. Snow ntau li ntau, zoo tsis tau dig ntawm peb nyob no. Nag hmo kuv los xwb kuv twb nce tsis tau roob nag hmo. Tiam sis los txog xwb kuv cov qaib no ces xiam tas thiab lawm. Ib tug tseem tuag no thiab lawm. Ho cov no ces nkos pem dig li xwb cov no. Tiam sis thaij cov qaib no peb sawv daws saib, ces qaib qub xwb lam saib cov kwv tij na, ok. Qaib qub xwb lam saib, phooj ywg kuj tias ua cas kuv tsis thaij video no na. Seb kuv noj qaib puas zoo thiab no tab sis kuv tsis nyob, ok na, ok. Muaj nej sawv daws tsaug, nej sawv daws txhawj thiab nej sawv daws hu kuv thiab, nej sawv daws rau kuv thiab na, nej sawv daws tsaug na, ok na. No kuv los txog tsev ces ua no ces tsoog tas qaib ces pawv tas ib co kwv tij. Thaij me nyuam qaib liab liab ntawm no na, tus thib ob los na yom. Ib tug hluas qaib kuj ntaus zoo tsawv thiab tus qaib no, hnub kuv muab sim, ua ntej kuv pais muab sim ntaus zoo thiab na. Tus no na, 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 tus no ib tug hluas qaib, tus los ntawm no na, tus los no ib tug hluas qaib no, ib tug hluas qaib no, nws kuj ntaus zoo thiab tab sis tu siab mas quav dhau lawm. Koj tau ntsuab na, nws niam ces cov qaib nyob teb chaws no yog muab tau qaib Nyab Laj yom, tab sis niam xwb zoo nkag tis nws niam. Muab sim tus qaib nkag tis thiab ntaus zoo kawg na. Nws txiv ces yog ib tug phooj ywg nqa lub qe tim Nplog teb lawm na. Nws txiv lub qe nyob tim Nplog teb lawm na, ok, nws txiv tus hluas qaib ntaus nrov npe nyob tim Nplog teb, kuv tsis qab lub npe hu cas na yom. Kuv tsis tau pom tab sis lawv tias lawv pom daim video ntaus zoo kawg lawv thiaj yuav lub qe lawm na. Sis tus tij laug na, qab yam qaib tuag tas tshuav tus no tus lau na, ok. Tus tsoom tshuav tus no nkaus xwb na. Tus lau dab laug kuv kuj pom ntau thiab, ntaus zoo kawg na. Yog kuv tus puav xeem npe tus muam tub na, kuv muab tso ib tug phooj ywg ib tug lau qaib kuv qev los na. Kuv twb pom ntau me quas thiab na, ok, cia siab thiab na. Tiam sis kuv yuav tas kwv tij, no dhau lawm. Sis tij laug na, koj cov qaib kuv thaij koj saib, tsis yuav tas kwv tij na. Yog tij laug tuaj pub qaib rau kuv ces tsib hnub mam tuaj pub ib zaug ces tuaj txog ces cooj tawg tas na. Lub cooj uas yog puag thaum no ces tiag no na. Tus no qaib ces pawv, tus no mas tsis muaj, ho tus no pawv, ho tus tim no los pawv, tus no tsis muaj, tsis paub tus no pawv tag nrho, tus tij laug na, ok. Raug tsov mis muab nqa tag nrho na. Kuv tus aub kuv tsis muab khi yom, ces kuv muab tso ib tag hmo kuv tsis tshua nyob tsev na. Yuav muab ntsis mus nrhiav hluas nkauj los ib tag hmo yom, cov tom aub lawm, txawj khaum yom, yus thiaj fom. Yog pais nrhiav paum ua ces tsis nyob tsev ces tsov thiaj los muab cooj ua tawg tas yog kwv tij na. Ces kuv thiaj yog kwv tij rau muab kuv niag aub khi tau ob hmo yom, ces tej zaum thiaj ntsiag to tab sis kuj tsis muab tsis piam thiab. Tiam sis txhawj kawg yog kwv tij. Tab sis mam li cuab, cuab ces yuav tsum mag xwb. Tom dev, cia siab kwv tij, mus tau ob thiv xwb. Ho txog xwb kuv cov qaib loj kawg li, cov xab yooj no tej twb tuag tas thiab. Tau peb tug poj peb tug lau na kwv tij na, tus no ces yog kuv tus lau qaib poison black ko taw dawb cov me nyuam na, ok. Yog tau peb tug lau ko taw daj, peb tug lau, ib tug lau ko taw dawb, ob tug lau ko taw daj, ho ob tug poj ko taw dawb, ib tug poj ko taw daj na, ok. Kuv muab tso rau kuv tus poj Silent Black tus half sister yom, tus poj Embry cov me nyuam na. Ces tus poj no kuj ua tau me nyuam ntxia zoo thiab kuj ntaus mob tsis ib nyuag qeeb kaum zog lawm ces tej zaum kuv tso tsis thwj thiab yom, kuv tsis tau muab ib tug lau coj tso tus poj no yom. Kuv tsuas muab nws tus nus rov qab tso rau nws ua library xwb tab sis ua tus yam qaib kuj ntxia zoo thiab tsis ib nyuag qeeb kaum zog lawm. Ces kuv thiaj muab lwm tus lau coj tso rau na, seb puas haib na. Tus lau ko taw dawb no mas nws nrawm kaus thiab yom, ces tso rau yawg xwb ces yuav tsum thwj thiab tej zaum yog cov me nyuam ntaus tau kwv tij na, ok. Cov no mas tus me quav kuv pom ib nyuag zaug ib sib do ib zaug ntag nrov haib kawg na. Ces kuv yeej cia siab kawg na cov no na. Ces muab kawg hoob sov sov ces sov kawg tab sis los los nag los no tseev nkaus tas na. Tiam sis hoob tom ntej no sov ces tej zaum nyob qhuav thiab. Ces tus no mas ib nyuag tau ib nyuag loj zog, tej no tej zaum nyob yuav qeeb zog na, tiam sis tus ko taw dawb no ces zoo ib nws txiv kiag no na. Tus daj no, zoo ib nws txiv no na, tej zaum nrawm os. Tej tus daj tim no yom, tej no tau me quav tsawv tej zaum yuav ntse thiab nrawm no na. Yeej cia siab kuv twb pom ntau nrov quav piam tas na. Hais txog xiam ces tsis xiam kwv tij na, cov no kuv twb paub xiam zoo na, lawv niam xiam zoo, lawv txiv xiam zoo na. Tsis qhov tsam ho tau tsis thwj ntaus tsis mob xwb na. Ces cia siab cov no na. Muab kawg Hmoob no tsis kawg Hmoob yog twb tuag tas kwv tij. Tod tsis tau, tsis muaj tsov los thiab los yog koj tos hais cov mus ko thiab los? Nws tuaj saud cov Meskas na. No Meskas tuaj saud thiab Meskas na. Tsis yog kwv tij, hmo los txog xwb, tej no ces snow dawb vog xwb tab sis sov kuj yaj tas thiab ne, snow dawb vog na. Puas tshaj plaws twb khiav teb chaws snow los tsis tau ntsib snow ntawm no thiab. Kuv tsis muab qhov ob khi li ntawm no na yom, koj tsis muab khi ces hmo ntuj kawg muaj mus ua si ces tsov los rau yav pem no tag nrho na yom, ho tias yog tias khi no tom yuav tsov kuj tsis los qhov ze thiab, tsov los qhov deb puag tom ub tod xwb. Tus poj laiv kis tus poj tsis tau tuag poj lawm. Tus poj laiv tus poj ntaus mob na, kuv tus poj ntaus mob tus ntxhais tiam sis dab tsi no tus nus kuv coj mus ntaus ces tus nus yeej ntaus zoo tab sis xi ib xis ib saib xwb tshua xis yom. Ces kuv cia los khaws cia ua puag qe xwb, tus no ib tug poj ntaus mob hos. Tus nus ntaus mob hos na tus nus na, hais txog qhov tsis mob mas tsis hais na. Tsuas tso puag qe xwb. Tiam sis tus poj kuv cia saib tom no kwv tij na. Saib tom puag qe. Puag qe na, tiam sis cov qe no kuv muab tsuam rau kuv tus lau qaib, lawv niam nplej ob zaug kuv pais xwb ces mam nteg xwb na. Tiam sis kuv raug tsis raug na, tiam sis tus poj, tus poj kuv tus phooj ywg tus lau qaib dawb dawb, tus lau qaib dawb dawb coj mus ntaus kaum phaiv los tsis kam ntaus no yom. Cov xiab no ces no na, tej zaum tus ua tau me nyuam ntaus zoo na. Tiam sis tau cov qe no tej zaum kuv yuav tsis muab rau nws puag na. Muab rau dab tsi no, tus poj puag, muaj poj puag, es muab coj tso tshiab na. Tiam sis thaj yam ces peb saib xwb na txog kwv tij na, thov txim na. Tus lau qaib, kuv tus lau qaib lais nplej na, tsis tom no muab xuab ntaus na, plaub tsis pib hle thiab pib txhab thiab ti dam tas thiab khw kwv tij. Lau qaib, lau qaib ntaus nyiaj cov qaib no. Ntaus zoo kawg sis ces zoo li no li thiab. Ho tus no los twb muab xuab txog peb zaug thiab na, tiam sis xuab ib zaug xwb ib dej xwb tus tod kuj piam tas li thiab os. Ib nyuag ziag kaus tiam sis ntaus mob, xes zoo tus qaib na. Hais yog xes ces tsis tib tus qaib na. Tiam sis ces kuv muab coj kaw hnub no yuav tu ntaus, yog cia xeem khab no thiab tis dam tas li thiab. Ib dam thaum peb quav los tus qaib no yom ces ntshe mus kev muaj ntsis zuav ceg tsis ntshai txog tu kwv tij. Tau los peb kwv tij ib tug los twb xeem khab thiab, ib tug los kuv xuab hnyav rau ces xeem khab thiab. Txhob dhau. Tej tsob qaib zoo no tab sis tus no ntaus zoo kwv tij, ntaus mob thiab ntaus qaib xiam. Ntaus tham mab dav thiab tiag tiam sis ntaus ib pliag ib dej ces nkees nkees na tus lau qaib na. Muab coj tu ntaus tab sis ua cas nws cia li zuav ceg los tsis khwm, tsis tau muab tshem tawm tus lau qaib no. Qhov loj mas tis tu tas ces qhov no ces tsis vaj lawm. Thiab tseem mus kev muaj ntsis zoo li zuav ceg tsis vaj lawm. King, what you doing? Ces no tus poj tseem nyob na, tus poj qaib 8 phav tseem nyob no na. Peb muab hu 8 phav, phooj ywg no tus no mas nws txiv los yuav 8 phav los yom. Ces phooj ywg coj mus tso tau tus poj na. Muab tso los kuv tus lau no tau dab tsi no, zoo ob hlis no yog kuv pib nteg qe xwb na. Muab tsis tuaj txiv khej thiab yog poj khej no tus poj los nrawm no yog kwv tij na. Twb pom ntaus nrawm thiab ntaus zoo kawg. Twb muab tso kuv tus lau na. Tau los qhov tso ib npaj saib tus tub, tus tom no tus tub na, ok. Tau peb kwv tij na, zoo li lawv txiv na. Ces ntaus mob tab sis muaj ntsis ziag kaum ib lawv txiv. Ib nyuag dob dob nraum nrab qaum mas ib nyuag dob dob mas rub kiag ntaus no na. Nws qhov tav ntawd tab sis ntaus mob, ntaus mob no xi khi ob sab xwb. Ces kuv muab tso poj nrawm nrawm thiab tau nrawm nrawm na, ok. Kuv muab tso ib tug poj nrawm nrawm no yom, ces twb tau ces ntaus zoo thiab ntaus nrawm na, ok. Thiaj tias rov qab muab tus lau los sim rau tus poj na. Twb ntiag tau soj, tau ntau lub qe thiab, ob plaub rau, tau yim lub qe thiab na, zoo siab. Kuv yog poj qaib kuv tso los xwb, tej zaum kuv kuj ze rau, tej zaum kuv tsis ua kuv tsis tso los xwb, lawv yeej daug los kwv tij na, ok. Koj ze zoo lawv tseem haj yam tsis daug, tso xwb lawv yeej daug zoo kawg li na, ok. Ib cia siab tus poj ces me nyuam na, ib cia siab kawg na. Xyoo no tej zaum yuav tau me nyuam qab haib xyoo no. Rau tus lau no ib tug lau ua tau me nyuam ntaus zoo yom. Tso tib npaj na. Yus xav tias ua tau me nyuam ntaus tsis zoo tab sis nws coj ces qaib zoo tus lau qaib na, coj ces, tus lau qaib na muab coj ces dab tsi no, dab tsi no, vaj ntxawv keem nyob no na, ok. Ces nws thiaj ua tau me nyuam ntaus zoo na tus lau qaib na. Los yog lau qaib zaj dawb no ces me nyuam no, lau qaib loj. Lau qaib no twb thaij ntau ntau zaus twb pom mas nej caum kuv ces nej pom tab sis yus xav tias tsis tau me nyuam ntaus zoo yom kuj tso tau thiab. Ces kuv muaj siab tso thiab na, twb muab tso ib poj no. Nej tsis tom tsiaj nej mus tom neeg, neeg tsis tuaj rau puag tom neeg tsi thiab. Ho tus no yog kwv tij, koj tus qaib ces tseem nyob no yog na, tus koj yuav na yog. Tseem xa los koj, kuv twb xa los koj, tab sis no rov qab muab xa rov qab pov rau kuv lawm. Ces hnub Monday Tuesday no kuv mam xa rau koj na. Kuv ua kawg Hmoob deb deb tom twb yog muaj hmoo, tsis muaj hmoo twb pais thiab. Hmoob puab yog tseem ua dua qhov rooj tawg tas lawm, kwv tij nej pheej thaij peb sawv daws saib na. Qhov rooj tawg tas, tsuas yog no xwb kuv thiaj hais kuv tus tij tij laug muab coj los pov rau Hmoob no lawm. Yuav tseem nyob no, ok tus kwv tij na, ok. Es cov no ces twb yog kuv tso zoov thiab, kuv muab khib kaw zaum zoov thiab, tsis muab coj pov yuav tuag thiab, cov twb cov noob zoo thiab na, cov no na. Twb pom ntau thiab, ntau mob thiab ntau thiab nrawm tus qaib no, muaj tes npauj thiab cov ntau qai nkag ti dob noj lab qaum ntau qaib na. Ib tug tij laug twb ua nyob ob qaib lawm, ces lawv thov yuav nws txiv pais ces tus phooj ywg tsis kam muag ces nws txiv tuag na, muaj mob tuag lawm. Ces tshuav tus no xwb, nws niam tseem nyob na, ces tus poj no, tus poj tus no xwb na. Ces ib tug tij laug tso tau nws muab rau kuv tab sis ces cov yuav tuag tas thiab na, ces tshuav kuv zaj no xwb na. Ces txhua ua noob, ces txiv tsis nyob, nws niam tseem nyob na. Txhua ua noob seb puas tau noob zoo na, muab coj los tau cov xwb zoo no. Tus lau qaib ntaus mob thiab ntaus ncaj heev tus lau qaib na, tiam sis ua xiam ces kuv nyiam qaib kom nws khi zoo thawb thawb me ntsis na yom. Ces tus poj mam coj los tso rau kuv cov, ces tau yog tau yam haib na. Tus no kwv tij na, pom yam qaib qub xwb, kuv muab tso hauv tus fev thiab. Yog nej cov paub kuv tus fev nej pom ntau xwb na. Muab sim ob zaug thiab tsis nyiam qaib los mos xwb, tsis tau keej txaus tiam sis txawm lub xia zoo kag tis thiab nrawm tus qaib no na. Ib tug qaib, tus qaib line breed na, kuv tus lau qaib poison breed, tus muam tus tub na. Ok. Ib tug qaib kuj ntaus zoo thiab, tshuav yog no xwb, ib tug tsov muab tom na, ok. Tshuav yog no xwb, thiab tshuav tus muam xwb. Tus muam kuv muab khi txoj hlua ntsuab ntsuab kom thaij peb sawv daws saib na, ok. Tshuav tus muam thiab mas tso tau tej yog muaj ces rov qab haib thiab. Ok, ib tug tus no yog kwv tij na, nej twb pom thiab. Tus no qaib zoo nraug no na, nws txiv tus nyob tom tsob mas phob ntawm no na. Nws txiv. Tshuav yog no xwb, peb kwv tij ces ib xeem khab tas tshuav yog no thiab, no yog ib xeem khab thiab na, tiam sis kuv muab coj so thiab kuv khw na. Ntaus zoo kuv muab xuab hnyav dhau ces kuv tsis muab yog so txaus txaus yom, ces tej zaum yog leeg txhav tas na. Ces kuv muab coj ntaus ces nws thiaj tsis nto lawm yom. Ces kuv muab yog so twb tau, li muaj ob hlis thiab, ces tas ob hlis tso, mam li muab yog coj kov seb puas rov qab ntaus tau na, ok. Ib tug lau qaib no nkag tis thawb dob ntaus na, nrawm tus lau qaib na, ok. Ces kuv yeej cia seb tus lau qaib no yuav ntaus tau nyiaj tus lau qaib na, tiam sis yog tias tom ntej kuv muab coj xuab tias nws txhav los mam muab coj tso poj xwb. Ces tus lau qaib, cov qaib yus xav tias yus tso yus tsis cia siab no ntaus zoo yog kwv tij na, ces cia siab tsis vawj na, ok. Cov no yog kuv tso kuv tsis cia siab, kuv pom zoo khi rau no xwb. Thaum kawg no yog cov ntaus zoo na. Meskas kho Meskas yog kev saud thiab, aub tom tas thiab. Ib tug no yog tib na, ua txog loj kawg tus no na. Loj kawg tus lau qaib no, ntxiv nrawm na, tus no yog kuv muab ib tug phooj ywg tsob noob qaib dawb los na, nws muab pub kuv na. Yog txiv mas nws yog qaib dawb tsis ua tau qaib dub thiab qaib dawb ua ke na. Tiam sis xwb txhob puab tw piam tas kuv muab rho hauv pib tuaj yog ntxiv. Qaib khaj thwm ces twb ntshe tsis tau ntaus xyoo no na tus no na. Tau lawm xyoo mas tau ntaus tus lau qaib na. Tsis mos. Khaws coj ua noob xwb ntxim nrawm kawg tus lau qaib no. Nrawm kawg tus lau qaib ntxiv xwb tus txiv xoo xwb nrawm yog txiv na. Tsis xoo zoo zoo yog txiv tsis txawv li mas, tiam sis yog txiv mas yog txiv dawb xwb. Yog txiv dub xwb na, zoo kiag yog txiv tsis txawv na. Tej yuav haib tus lau qaib na. Ib tug tus no thiab na. Tus no kuv nqa tus tij laug los thiab. Yog mus tsev yog twb muab tua noj, yog xav yog khuv xim thiab ces kuv thiaj thov yawg. Es kuv muab ib tug pauv yog tus coj los rau kuv coj tu seb puas ntaus tau na. Thaum no kuv yog muab tsis peb teg thiab sis yog kuv nyiam thiab kuv tsis nyiam thiab sis kuv tsis xav tua noj thiab, tej yog ntaus zoo thiab. Kuv pom ntaus me ntsis thiab thaum ub yom, tsuas tsis mos xwb yom. Ces yog mus tsev tej yog nqa tsis tas ces tej xav yob tug mus xwb yom ces muab rau kuv na. Ntshe xeem xoo xwb yog ntaus tau yog kwv tij tus no na. Ces tos sov tseem muab xuab yog kwv tij na. Tsis xav muab xuab thaum caij no tseem pliag ho muaj mob thiab ces tos sov tso. Yog qaib tseem mos mos xwb na. Tus no mas tej muaj 75 lawm na, tsis tau tau luaj tsis tau li ntawd. Kuv tus lau qaib xeem tus tub na, yog tshuav yawg no xwb. Yawg no kuv tso tus poj ntaus mob tus tub no tiam sis khib rau, tus khib rau khav rau muab tis tom tu tas tus lau qaib na, shit. Kuv muab xu ib zaug thiab ntaus zoo kawg na. Nrawm kawg na tus lau qaib na. Yog ntaus zoo thiab kuv tseem rov qab muab tso dua ib xu. Tias kuv twb pom ntaus nrawm kawg na, tsis tau txawj xwb na. Xi zoo thiab nkag tis thiab dob thiab, dob taug thiab muaj teem pauj tsis tus lau qaib na. Thiab dob nab qaum, tsis thawj zog ces tsis tau tau keej txaus na, tiam sis txog lub lam ntaus mob kawg. Ces tus lau qaib tej yuav ntaus zoo na. Tshuav thiab tshuav tus muam xwb na. Tus muam muab tso no na, tus muam na. Thaj nej saib. Nyob hauv no na kuv muab kuv tus lau qaib phuv xeem pem cov pom cov no lawm. Rau tias kuv tu ntaus los zoo li poob muab tsis tshua txawb zoo yom, ces kuv kav liam xwb. Tej them plaub ib tej kuv muab xeem khab lawm. Tus poj daj ces yog tus lau qaib puas tau hais no tus muam na. Tsis tus muam cia xwb. Rau tias lawv niam lawv laus tseem plig lawv niam ho tuag thiab yom, ces tshuav li no tus poj muam cia. Tus poj ko taw yuav ntsuab tom no ces, ko taw yuav ntsuab ces kuv tus lau qaib liab liab kuv thaij thiab tias tus yog qaib Lambree yom. Tus poison breed, tus muam tus ntxhais na. Tus no xwb yeej yuav haib, tus nus ntaus zoo yom. Ho tus lau ces tus lau me quav ces kuv tus lau qaib Lambree tus tub na. Tsis thib kuv pom ntaus me ntsis muab ntsis ntaus taub hau thiab ces tau qhov loj thiab tiav tiav loj zoo cas tso. Ho tus no kuv tsis paub, tsis qab txog lawm, kuv ib nco tsis mam xav zoo tus poj no tsis qab txog lawm. Ho tij laug ob tug poj tseem nyob na, ob tug dub na. Kuv ua kaw no tseem nyob na, ok. Tej kuv muab los kuv ib tug koj tus tseem nyob no. Tiam sis kwv tij, tsov tiag tiag, tsov twb los dua cooj thiab lawm. Tiag tiag, cooj tawg tas li. Yog txhob nyob qhov no ces tiav li thiab. Tus tsov tiag tiag tus tsov. Cuab plaub tug me nyuam thiab tus maum lawm tab sis tus txiv na, tiag tiag mus no na. Tiag tiag na. Tiag tiag. Ib tug poj los twb plawv thiab tus poj no. Tej nyuam qaib peb saib kwv tij na, tus no tus nyuam qaib dawb na. Kuv tsis nyiam qaib dawb tab sis yog tsis no, lawv txiv yog coj ces zoo ces tus txiv ntxawm thov coj los tso thov tus poj yom, ces tau yuav tau ces thov muaj ib khub rau kuv na. Tus lau qaib dawb kuv hais tias nws ntaus zoo yom. Lau qaib dawb mas kuv tsis nyiam na, tiam sis coj ces zoo ces tau khaws yog kwv tij na. Cov qaib ntaus nyiaj loj yom ces tau khaws na. Zoo nkauj kawg. Tus lau qaib na, cia siab thiab na, tiam sis qaib khawb theem tau xyoo thiab tau kov no. Saib tus poj no, mus no kuv tus poj no tau mus tim tshav ntuj, tus poj no no dhoo lawm. Twb thawj lub tas mus tim tshav ntuj, tus poj ntaus mob mob na. Kuv tso tau tus lau qaib dawb na kwv tij na, pib tus lau qaib dawb thiab na. Hopefully cov me nyuam ntaus tau na tus poj na, tus poj no ua me nyuam tsis xiam. Kuv tso ob peb tug lau lawm xwb ua tau me nyuam ntaus mob na. Yog xiam pab ces haib na. Tus poj nws tseem ceeb tus poj na. Ces tus no ces plawv kwv tij tus poj na. Tej zaum ntshe qhov no no nws tua loj loj tej zaum ntshe tsov los thaib khiav tawm lawm. Ces tuag. Tus poj tseem ceeb thiab tom pib nteg qe tus no na. Ua twb nteg sav. Nteg lawm, nteg lawm, tab tom coj mus tso lau ntag tus no. Nteg lawm. Ok. Nteg tau ib lub. Tej zaum nteg tso lub tsis paub lawm, tsis pom lub no xwb. Tus poj ces kuv ib tug phooj ywg muab rau kuv na, ces coj ces zoo zoo thiab no na. Cov lub qaib lawv tshua tso tawm no cov lub qaib na, tiam sis tshua xav hais tawm tsam cov phooj ywg ho chim tus phooj ywg thiab yom. Ob tug ib khub los xwb na. Twb pom nws ntaus thaum me quav thiab xi zoo thiab ntaus zoo kawg na. Cov me nyuam qaib ntaus nyiaj loj loj xwb no na. Ces kuv yuav muab tso rau kuv tus lau qaib Lion Blade na, kom tau cov me nyuam qaib zoo nrawm kaus na. Cia siab tus poj na. Ib tug tus no thiab na kwv tij na. Twb nteg tau rau lub qe thiab tus poj na. Tsis poj me quav rau lawm tab sis kuv muab tso tus phooj ywg tus lau qaib dawb thiab na. Kom tau cov me nyuam nrawm kaus ntaus zoo na. Tus poj no, tus nus kuv pom ntaus kuv twb muab tso rau hauv fev ntaus mob kawg na. Nej cov kuv tus fev nej paub mas tus lau muab ntsis txho mas tus mam thaij sawv daws saib na. Ces kuv cia siab kawg, ntshai kawg kwv tij, tsam tus poj no plawv kawg tus poj no. Ho tus lau ces muab sim ib zaug xwb, xi zoo tab sis muab ntsis nrhiav taub hau ntaus yom, tab sis xi zoo tus no, tus lau qaib Lion Blade tus tub na. Siv ib nyuag qeeb lawm mas mam qab muab sim dua na. Siv snow pib yaj qhia dhau tsis tau tu cooj li mam tu na. Pib nteg qe zoo ntag. Cia siab lawm. Kwv tij, nkaus tas. Coj nej mus ncig cooj ntsis nej saib tau ntev thiab. Thov txim thiab tsis khoom li na. Nws tus poj txhau tau hais koj nws tus nus tus no na kwv tij na, tus nus na. Tus npawg muab rau ib khub rau kuv na. Tus no yog nej mus caum tus fev nej pom ntaus mob ntaus qaib xiam tus qaib no na. Thawj zaug thiab ces ntaus li ntawd ntaus haib kawg li na. Tw txhab tsis tau tas na, txhab tas mam rov sim dua na, tus no kuv tsis kov li os. Kom tas lub hlis tso na, lub hlis tag nrho kom tw txhab tag nrho ces kuv mam li rov qab muab coj los kov tus qaib na. Tus no loj tiag tiag, tej xya pound tus no na. Kuv xim os, thaum coj txog kuv, kuv xim xoo thiab xim kuv tsis nyiam yom, kuv tsis, thiab tiag kuv tsis pub qhauv zoo lub, ces mam qaib na, tsis pub qhauv zoo rau no ces khib nyiab ces loj tsis txaus na, loj tsis txaus. Tiam sis tus no loj tiag, xya pound tus no na. Yog nej tau kuv tus fev nej pom kuv thiab na, tus no tus qaib ntaus mob na, tus qaib na. Nej cia siab tus no coj mus ntaus na. Tau tus muam nws na, yog cia siab kawg na. Tus no ces xeem Khab, tus no tij laug koj tus qaib koj muab pub rau kuv ces xeem Khab koj cov ces cov muab tom tas na, tshuav tus no xwb ces kuv los txog no no ces xeem Khab tas thiab cov tiam dab tsi thiab, tej zaum ntshe kawg tuag thiab, tej zaum ntshe koj cov qaib nws txoj hmoo los zoo li no yog. Tej zaum txoj hmoo los zoo li no rau qhov tias ib yam hais ua cov muab koj cov tom tas yog no twb nyob hauv no yog tseem xeem Khab thiab tsis tau tus no ua noob txawm dab tsi no tuag tas los mas muab tus no rov qab rau koj na, tiam sis ua cas zoo li no thiab ces yuav, ho xav yuav noj li nas no thiab, li nas tuag thiab kuv los tshuaj thiab ntshe noj li nas no, tej zaum ntshe xeem Khab thiab peb muab tshuaj noj saib puas zoo na. Qaib no. Ok, ib tug tus no yog kwv tij na. Tus no ces nej caum kuv tus fev nej pom tus no ntaus mob tus qaib na. Yog kuv tus lau qaib las nplej tus tub, tiam sis nws niam ces kuv hais nej kuv twb muab ntsaws lauj kaub los muab rau Hmoob coj mus tua noj lawm, khuv xim kawg. Tsis tau kom me nyuam loj sim tas mam tua niam, me nyuam tsis tau loj twb muab niam hlais ces xiam tsis tau noob. Cov muam muab tua lawv coj mus tua noj tas thiab shit. Ces tshuav yog no na, tshuav yog no tshuav yog ob kwv tij. Yog ntaus mob yog kwv tij na. Twb txhab kom tas kuv twb tsis kov thiab na, yog no thiab, yog tom no ces kuv twb tsis kov lawm tam sim no na. Pom ntaus zoo thiab ntaus mob ces tau kom tiag lauj na. Cov no mam muab coj los kov na, tsis xav kom xeem Khab. Tias cov qaib zoo nraug no yeej tua tau me nyuam qaib yeej haib, cov qaib zoo nraug no. Cov qaib tsis zoo nraug, qaib tsis haib na. Tus tas kwv tij, cia siab kawg, cov no kuv tsis nyiam, thaum pib kuv tsis nyiam na, no na. Yeej tsis nyiam na, xim tsis tshua nyiam thiab zoo no tsis khwm tab sis yeej tim cov qaib tsis loj heev no qhov tias kuv pub qhauv khib nyiab no yog kwv tij, pub qhauv khib no noj rau twb tsis loj. Kuv xav yog tus tij laug loj cia ces yog no twb tsis xav muab pov tom teb rau no xwb thiaj, yog no xav ua neeg kawg, xav ua qaib nyob kawg. Kuv tsis pub qhauv zoo rau noj na. Rau lawv niam muaj ntsis qeeb kaus yom, lawv niam coj ces zoo thiab, tsis qeeb kaus seb tso tsis tau me nyuam zoo na. Ces tej zaum ntshe kuv tus lau lawv niam nplej yeej muaj me nyuam zoo na. Ces kuv yeej ntseeg tau tias yog tias koj nrhiav cov poj zoo zoo tso thaub xwb, yeej tawm me nyuam haib os. Rau cov poj tham mab das xwb es twb tau cov me nyuam ntawd zoo na yom. Tej zaum nyaj khwv na. Ces no kuv tau cov poj zoo tej zaum yuav tau me nyuam haib na. Tus no tus txiv ntxawm muab pub kuv thiab no na. Tus muab sim ntau thiab ntaus mob kawg na. Tsis tau twb txhab tas thiab kwv tij tus no na. Peb tug kuv thawj no ces lawv ntaus mob ib yam na. Ces kuv tos twb txhab kom tas mam kov tus qaib no na. Tus no qaib, tus no qaib, tus kuv nyiam kawg thiab tus no qaib loj los twb tsuas xya puas tsib nce tus qaib no. Muaj dawb paug thiab tau me quav ntxim ceev kawg tus no qaib no. Zoo kawg kwv tij tus no. Tas, yog khub ntaus zoo kawg ces yog khub, yog khub yog tij laug ntaus zoo kawg na. Ho yog no ces yug dhau, nej tsis pub qhauv zoo ces yuav yug li yug thiab na tus no na. Ob kwv tij koom txiv txawv niam laiv nplej cov me nyuam na. Lawv khaws cia ntaus puas tau lawv niam tsis nyob lawm, tsov muab tom na, ok, tuaj tawg tas li. Ces khaws cia ntaus puas tau na, rau tus qaib nws ua me nyuam, ua cov poj los rau cov me nyuam tshua xiam yom. Lawv khaws cia ntaus puas tau na. Ua cas neb tau tsis tau tas tsis neb rov qab sib ncaws thiab los? Ob tug qaib tshuav loj heev na, loj los tej zaum ntshe, loj los tej zaum 7 phaus tus qaib no. Sib kav kus lus mas tawv tas, ci nplas xwb ntxim ntaus mob heev. Yuav dhau heev thiab xyov ua cas. Ub, tej kuv sib ncaws os. Kuv to tas tug qaib sib ncaws yog mas. Sib ncaws tsis tau ntshe tsis qaib nrov nrab qaum plaub tsis pawv na. Taub to ntshe tsis khwv, lawv niam muab tsis ntaus, lawv niam muab tsis cov qaib ntaus taub hau na. Tsov twb muab tej dua tawg tas kwv tij na, kuv yuav qhuav txhab rau xwb na. Tiag tiag. No yog kuv tus lau qaib Poison Blaze tus tub na. Muab tso rau nws tus half sister ua Lamprey. Xiab zoo ntau zoo ntau mob tus qaib na. Muab sim ib zaug xwb. Tsis tau kov na, tau so mam muab kov. Tsis tau tshuav loj rau phaum tsib xwb na. Kuv tso ua noob xwb. Tiam sis muab sim ib zaug, yog tias nws tsis dob yog nws txiv thiab kuv muab tua noj thiab. Rau tias thaum kuv tso ces xiab zoo txhom, nws txhom zoo dhau ces nws cia nrhiav lawv taub hau ntaus nab qaum ntaus taub hau ntag yom. Qaib xwb zoo tsis tshaj no li na, twb nrawm koom tus lau qaib na, tiam sis tsis thawj thawj zaug xwb. Twb hais mus ntawd twb sim ob seb yog tsis dob kuv mam muab tua noj. Cov qaib kawg no yog cov no, tsov twb los dua lub cooj thiab twb laiv kev tsis pais na, tus lau qaib Xeem Nplej no na. Tus no ces lawv niam tiav thiab lawv niam na, twb tsis tshuav tus poj cia. Ces tus lau, cov ob tug lau, ces cov no kuv thov, kuv qev tus lau los ib tug phooj ywg tus lau ntaus zoo coj los tso rau thiab na. Kuv yeej cia siab tias cov me nyuam yuav ntaus zoo thiab. Cov me nyuam me quav tas mas lawv muaj lawv niam na, tiam sis lawv txiv ces yog li no. Nej tsov twb dawj, yog hais dawj lub no ces twb hle tas lawm, tsov tsis nkag hauv. Tshuav yog no thiab na. Tus lau qaib no, yog tus phooj ywg tus nyob Fresno ib tug lau qaib coj tso thiab na. Ces tshuav yog no xwb thiab na, tus lau tsov twb muab tom thiab os. Tsov twb muab tom ib sab tsis nyob lub cooj thiab sis kuv tsis tau tau vov qhov no yom. Tau vov tsov twb muab tom tab sis cawm yog kuv ciaj thiab. Ces tshuav yog no xwb na, twb tshuav ib tug tod kuv nco na. Xyov nkauj puas tshuav, tau lawv 10 leej pawv tas tshuav peb leeg xwb na. Ces kuv yuav tso kuv poj xwb zoo thiab tau nyaj khw thiab. Tsis nrawm los qaib na. Nej kuv twb muab ntsis lauj kaub tsis ua kuj ciaj los thiab. Txog tsev qaib tuag tas kwv tij. Ok, tus no na. Tus poj dab kuv thaij tau, kuv thaij tau lub qe tus nus na. Tsob noob qaib ntaus yeej loj li kwv tij na, tsuas txhob hais npe tsam peb tus phooj ywg, cov phooj ywg ho tu siab nws ces kuv tsis hais na. Tus lau qaib kuv twb muab sim ntaus zoo kawg na, xwb zoo ntaus mob. Tsis xyov qaib tseem mos xwb, tos twg txhab kom tas tus no hais twb khib dwb, twb pawv tas kuv muab rho yom, kuv pib tuaj xwb yom. Pib tuaj xwb na. Tsis yog tis los kuj nram ib yam ib yam thiab, ob peb tug thiab tsis, tis mas txuas tau, twb mas txuas muab ntsis nyuab ces tis mas txuas tau tsis ua cas na. Kuv muab yog no tu ntaus yog no na, heev tas yog no. Loj xyov puas tsib rau qaib na. Ib tug tus no na, tus lau qaib xaiv npe tus ntxhais tus tub na. Tiam sis kuv muab tso tus lau kuv hais rau nej tias ob tug me nyuam lau, tus lau tus nkauj dub kuv thaij tod, tod na, tod pib, kuv thaij tod pib rau nej saib tias tsoom nkawd ob yawg lawv txiv lawv dab tsi no offer nyiaj tsis kam muag tuag na, kuv muab yawg txiv coj tso tus poj na, rau kuv tus qaib xaiv npe tus ntxhais na yom. Tau li no na. Thaum ib kuv muab sim xwb xwb zoo kawg kwv tij, nrawm thiab xwb zoo na, nrawm yog yawg txiv na. Muaj tes pauj na tiam sis ntaus nab qaum ntaus qais na tiam sis kuv tsis tshua nyiam yom. Ces lawv twb yuav yuav tab sis los ua los ho tsis yuav thiab. Hais xiab xiab khi zoo na kwv tij na. Khi siab saud ces nws mam dob yom, ces kuv muab sim ob xwb yog dob zoo kawg. Dob nab qaum pab thaum ub mas yog dob taub hau xwb tiam sis dob nab qaum dob taub hau nrog si na. Ces kuv twb tu ntaus na, sov tseem yuav xuab na, twb muab xuab ib dej lawm. Tom ntej no kuv twb muab yog xuab kom txog ob dej na. Muab yog xuab kom txog ob dej ob zaug ces coj kuv coj mus ntaus na. Ntaus ib dej thiab kuv txiv ntxawm tu xwb, tus ib dej thiab tus kuj xiam tas lawm thiab. Kuv tsis kho coj mus ntaus xwb yom, twb ntaus haib na. Thiab tseem tu thiab haib na. Twb zoo tsis yuav na. Kuv tshuav rau ua noob xwb, yawg txiv tiav, yawg txiv tib xim no yawg txiv na. Yawg txiv zoo thiab yawg no yawg txiv, tib xim no yawg txiv na. Muab tsis qus no na. Thiab tus qaib no txhais zoo cov kwv tij na. Tus no nyob rau 702 los 705, tsis rov qab lus, tab sis nyob tsum muab rau 700 tawm na tus no. Tus no qaib thaum me quav yog kuv pom lawm zoo xwb yom, ces nws txhais zoo zoo thiab nqaij zoo na, nruj nreem thiab tsis tau xuab nqaij nruj nreem xwb. Kuv txiv ntxawm tus twb ntaus yog kuj sab kawg thiab tiam sis yog tsis ua cas li. Kuv twb tso rau hauv kuv tus fev thiab na cov kwv tij na, tus no na. Tej nej caum caum kuv nej yuav pom na. Ces kuv yuav tu yog no ntaus na. Lub xia ces kuv tsis tib lub xia na. Muab sim ib zaug ntxiv ntaus pus kom qaib xiam ces tej zaum tus qaib ntaus zoo thiab. Thaij ceev ceev los lam saib kwv tij na, ok. Hauj lwm ntau kawg hnub no. Pub qaib kho nyuj qaib si na. Ces kuv ib tug poj xis pom loj tus ntxhais ntawd dub dub ces tsov muab tom pais na, ces tshuav tus tub tus no na. Tus no ces yog kuv tus lau qaib lais nplaim tus tub na. Tsis paub cov muam thiab cov nus twb tas li, tshuav tus no nkaus xwb. Tus no los qhov nyuaj zij zij xwb, tam sim no loj tuaj kuj tsis tshua zij thiab. Twb kuv muab rho tais qhov tuaj na tus no na, ces tshuav tus no xwb. Tus poj ces kuv tsis tau tau ua ib tug me nyuam ntaus tau na. Ua zaum ib tawm plaub ib ces nws, kuv muab pub lawv tas kuv muab muag tas lawm. Ces tau ib tug ntxhais ces kuv muab pub ib tug phooj ywg qhab miam ces, yog kuv muab tus ntxhais sim rau kuv kuj nrawm kawg thiab, ntaus zoo kawg thiab na, tiam sis kuv muab tso rau kuv tus lau dab tsi no, xaiv nplaim ces dab tsi no twb haib thiab tab sis yog kuv muab tso tus lau qaib lais nplaim thiab haj yam haib na, tus no na, tus no mas tej haj yam haib os, tsis tau pom ntau na. Ces tej kom dab tsi hoob saum muab sim ib zaug seb zoo cas. Rau tias yog niam xiam ces tej zaum ntshe tsis tshuav, tsis tshuav yog niam tus viv ncaus tseem nyob. Yuav loj yog no, yog no tsis me na, yog no na. Tiag tiag mas yog xya puas tsib nce na, yog qhov thaum pib tsis pub qhov zoo thiaj tsis loj na kwv tij na, ok. Tiam sis no tej zaum yuav nrawm li no na. Rau tias kuv tus lau qaib lais nplaim ua me nyuam ib tsis tshua xiam na. Ib khuv xim, khuv xim rau qhov thaum paub ib kuv tu yog ntaus yog kuv tsis muab yog tso poj yom, tsis tau yog me nyuam ntaus na yom, ces kuv mam cia coj tso lig zog thiaj tau me quav no na, me quav lig zog ces mam pom lawv ntaus zoo ces mam li pib tso xyoo no pais. Ces tej zaum xyoo tej tau me nyuam haib ntag. Kuv tus lau qaib xaiv nplaim mas yeej ua tau me nyuam zoo, xia zoo, tiam sis nws dab tsi no xia nrhau ces tsis tshua los dob heev na yom, tsis tshua dob heev na yom, xia nrhau na txhom qaib ntau xwb. Ntaus mob ntaus zoo kawg lawm, tiam sis xia nrhau na. Kuv tus qaib lais nplaim no mas nws xia zoo thiab nws ho dob dua na yom, thiab nrawm dua yom, ces ua tau me nyuam qaib txhua tus poj los yeej tau me nyuam qaib ntaus zoo na. Ces tus tau poj ceev ces yuav tsum npawj na. Ho yog no ces yog tej ntshe pais pob tawg lag thiab yog no. Mob li mob thiab, kuv muab yog hlais thiab no, ib tsis zoo li lawm. Poj puag qe no na kwv tij na. Tab tom puag qe. Tus poj ces yog kuv tus lau qaib Embry na, xaiv nplaim tus half sister Embry na. Yog qe ntau kawg, ze 20 lub qe, kuv muab nyom tshem tas tsib rau 12 lub puag xwb. Tus poj ces cov qe ces yog dab tsi no tus lau qaib dawb kuv hais nej na, cov me nyuam na. Hauv fim daug na rau qhov tias tus poj no nws yuav ntag qe ces nws nce saum txij tsev ces nws dhia los poob tswm plab qe tawg ces txia quav quav li txia quav quav xwb, xav nteg tsis tau qe kuj nteg tau thiab. Kuj nteg tau kuv puag tau yom, tej cov me nyuam daug sis cov qe no nws ib nyuag soob zog lawm. Hauv fim daug na, daug rau qhov tias tus poj no nws ntaus zoo na, tiam sis tsis tau muab tso yam lau kom zoo zoo xwb na. Ces ib tug no thiab na, tus no ib tug lau kuj ntaus zoo thiab. Lawv niam nplej tub na, lawv niam ces ntaus zoo, tsis ntaus zoo kuv muab lawv niam muag rau muab mus tua noj, tus ib tug lau qaib xia zoo na. Tsis pom thawj zaug xwb, nws dob nyob qaum me, dob rab qwb ntau tiam sis zoo khi zoo na. Top spin saud na tus lau qaib na. Tau kom ob kwv tij peb kwv tij tug me quav zog yus muab rau Hmoob coj mus tua noj thiab, yus tshuav ib tug tus, kuv tso fev ntau zoo na yom. Yus tshuav ob kwv tij xwb na, yog tseem muab yog sim na caij sov na. Tus no loj, tus no tsis yog me na, tus no loj mas tej zaum 8 phaus tus no. Kwv tij, tej li saib zoo thiab, tooj tawg tas li. Tus no ces pawv, tus no thiab na pawv, tooj tawg tas li na. Tus tsov no heev tiag tiag, heev tiag tiag. Twb tho tau lub qhov tom no thiab na, lub qhov no na. Tiam sis kuv qhov muab ntoo thaiv rau xwb na. Heev tiag tiag na, tooj tawg tas. Sis cov no ces kuv muab ntaub yas thaiv rau ces lawv tsis muab na. Tiam sis ib cia siab, txog poj qaib kuj nrog me nyuam tas thiab. Tus poj nrog me nyuam zoo nkauj kawg tus poj na. Poj saib, poj saib me nyuam ha. Tau lub qe na, tiam sis muaj peb lub tsis daug ces nws khiav zes ces me nyuam tuag tas lawm, tiam sis tau xya tus. Cia siab na, tus lau qaib dawb los ua tus me nyuam, kuv coj tus poj coj mus tsuam kuv tus phooj ywg tus lau qaib dawb yom. Rau kuv tus poj xwb loj na. Ces tau ib co dub thiab ya dawb thiab, ib zoo siab kawg na. Es kuv hais nej, tus lau ua tus me nyuam qaib dub thiab me nyuam qaib dawb tus lau na yom. Ces hopefully cov no ntaus tau na. Tus poj los mas nej tus lau nrawm kaus coj tso ces yeej tsum vaj, nws txiv mas nrawm kaus heev. Tiam sis yog kuv txiv ntxawm tso li cas tau tus poj no nws yeej nrawm tab sis yog kuv hais kuv tsis tau tau ib tug me nyuam tawm tus poj rau kuv pom ntau yom. Ces dab tsi no nyuam qhuav tau ib co thiab tab sis tseem me quav tsis tau pom ntau ntau puas zoo li yom. Tab sis caj ces zoo na, caj ces na. Ces kuv thiaj muab coj mus tso rau kuv tus phooj ywg tus lau qaib dawb na. Ces tau cov me nyuam no yuav ntau zoo, cov me nyuam no ib ce siab kawg na. Dab tsi no poj na, tus poj no ces yog tus phooj ywg dab tsi no Nyuj Qus muab rau kuv na. Tij laug, koj tus poj no xwb kuv tsis nyob ces poj qaib tsis tau puag qe thawj zog ces dab tsi no tau ib tug xwb, yog tu siab dhau lawm. Ces tau ntshe tos loj zog kuv muab cais kuv rov qab tso dua na. Koj poj yog saum no na, tsis koj tus lau yog kuv muab ntsaws lauj kaub lawm, koj tus lau no nws xeeb tsis tshua zoo yom. Muab ntsaws lauj kaub tsis tus no yog koj tus tawm taub tus ntxhais yog tus haib no kuv twb muab sim tus ntau zoo na. Tus poj no xia zoo thiab kuj ntau ok thiab. Ces tso cov lau nram ko thiab na. Kuv muab tso kuv tus qaib laiv nram nplej, tiam sis ua cas los txog muab me nyuam ua tuag tas, tuag ob tug hauv zes, ib co tsis daug, tau ib tug xwb. Khuv xim dhau, tau qhov loj zog. Mus muab tshem tau vim tom ntej txog no qhov kuv muab tshem muab rov qab muab tso dua, sib tsis tos lawm na. Ces ua tsaug tij laug na, tsuas koj tus poj thiab ua noob zoo siab lawm. Cia li koj nrog kuv nyob txhua txhua hmo na, ok. Es ua tsaug na. Ok, ces tus no tus kuv cia siab tshaj plaws kwv tij na, zaj no na. Tus poj ces tus poj ntaus zoo na kwv tij na, kuv coj los tso rau kuv tus lau qaib laiv nram nplej tab sis tau qe tau li ntau xwb, 20 lub qe tam sim no tshuav ob tug me nyuam xwb na, kuv ua tus poj, ua tus poj puag no yom, ces nrog tau tsib tug tab sis tsim nyog ces tuag tas tshuav ob tug xwb na. Nws ob tug me nyuam tus no na. Tus no mas poj qhev xwb, tsis tau poj ntaus mob kwv tij na, poj na, tsis tau mob kuv tsis khaws cia na. Tus poj yog ua qhev thiab na yom, ces tus poj qhev tsis tau tas ces kuv thiaj muab dab tsi no, tsib lub qe no kuv thov kuv tus tij laug cov no qaib dawb na yom, thiab rau tus poj puag na ces twb nrog tau plaub tug kuv mam pais os. Ib lub qauj nrog plaub tug kuv mam pais na, dawb paug zoo nkauj kawg na. Ces kuv tsis nyob ces tus tij laug tuaj saib thaum tias pais ob tug yom. Ces muaj ib lub qhov me quav no na kwv tij na, kuv qhov muab txhab xwb ces tau ntshe tawm no xwb, kuv xav na ib tsis muaj chaw nws tawm tau na. Kuv tias yus kaw no na yom, ib tawm tsis tau na. Yog qaib tseem me quav ib tsis dhia na, lawv dhia tsis tau saum lub thoob no ib zaug na. Ces ib tawm lub qhov no ho na tsuag ib tsis los muab na. Tau tug yog qaib na yog kwv tij na. Ob tug VIP no haib heev na. Ces kuv cia li hais cia thov cia li yuam thov tsib lub qe lawm xwb na. Nrog plaub tug cia siab tias neb tsis tau tau ib tug lau ib tau poj coob haj zoo siab sis. Ces tshuav ob tug xwb kwv tij. Tus poj ntawm no los tau ob tug me nyuam xwb thiab. Cov qe kuv nqa los los tau ob tug xwb thiab. Khuv xim kawg kwv tij, xyov yuav ua cas li. Zoo kawg na. Tus lau qaib dawb yuav ua tau me nyuam dawb na. Lau qaib dawb kuv tsis nyiam sis, ces zoo ces tau tsis no khawm zoo cia na. Tau kom tus poj coj kom loj zog tso na. Kom txhob noj qhauv yog sov ces kuv yuav muab tus poj rov qab cais rov qab tso rau kuv tus lau qaib laiv nram nplej lawm na. Ib tug poj no nws nrawm kaum thiab tus me nyuam ntaus mob ntaus ncaj na. Ces nej lub xia me ntsis pab xwb. Thiab tus poj ua tau cov me nyuam muaj ntsis, yog koj tsis muaj los zoo ces koj tus poj no tso cov me nyuam muaj ntsis qhia tau yom. Tiam sis kuv tus lau qaib laiv nram nplej no ua tus me nyuam siab na yom, ces tso yog ib tsum haum lawm na. Ces kuv yeej cia siab kawg thiab sis tsam tom no tsis ua tuag tas lawm thiab tshuav ob yog tug thiab. Tus poj tsuas ua tuag ob tug, tus pem no tsuas ua tuag ob tug. Fuck. Ib pab pab no na kwv tij na. Tus no ces kuv tus poison blade na, tus muam, tus lau qaib dawb ntawd, tus muam cov me nyuam na. Cov me nyuam ces yog kuv tus lau qaib laiv nplej cov me nyuam ntag. 10 lub qe tsis tau tsib tug xwb. Lub tshaj plaws thiab. Npaj so yeej tsum haib na kwv tij na, npaj so na. Ob tug los ntaus haib heev, ob tug los na. Twb tus poj no twb ntaus haib, tus poj no. Cov mas yog tias pub zoo mas cov me nyuam loj na, me nyuam na, tsis yog me na. Poj zoo nkauj kawg tus poj na. Nrawm kaus thiab loj thiab, ntaus zoo thiab. Kuv tso kuv tus qaib laiv nplej cov me nyuam ntaus zoo xwb. Tam no kuv tseem muab coj pov hoob kom no na, hoob no yog no lawm. Thaij tawm twb muab khwb rau no zog hoob no. Ok, tus poj kawg kwv tij na. Tus poj ko tau ntsuab tias qaib Nyab Laj lawm no lawv xa puag tom Oklahoma tuaj no na, rau kuv phooj ywg. Ces yog muab rau kuv ces kuv thiaj muab tso na, yog kuv kaw tau tuag tas tij laug, koj tus poj tseem no na. Tsis kuv muab tso kuv tus qaib laiv nplej ces nrog tau 10 lub qe ib si, Tsis tawg puag, tau plaub tug xwb. Qhov no mas kuv tsis nyob tsev thiab kuv tsis muaj leej twg pab saib, nws ua cov me nyuam qaib tsis tawm los na yom, ces tsis pab tes lub qe pab nws thiab ces tej zaum ntshe tsis tau cov me nyuam coob na, tau plaub tug xwb. Tus no ces tus yawm laus tau kuv thaij rau saib tias nws txiv lub qe nqa tim Nphog teb los yom, nws niam tus no na, nws niam ko taw ntsuab na. Tiam sis ua cas cov me nyuam ko taw tsis ntsuab na, hopefully lawv loj lawv ntsuab na, ok, daj xwb. Lawv yug lawv txiv lawm tab sis lawv loj seb lawv puas ntsuab na, ok. Tiam sis tso tau ib npaj no xwb, tso tib zaj no xwb, tej zaum nyob tau lau thiab. Tau kom loj zog tuaj tias tsis pom lau ces tej zaum ntshe kuv tseem rov qab muab tso ib tom ntxiv rau kuv tus lau qaib Poison Blade rau na, ok. Yog tias tau lau lawm no ces kuv muab tso kuv tus Poison Blade rau. Tus me nyuam thiab haib na, ok. Kwv tij, tsis nyob tsev ces leej no ces tawg tas li leej no na. Lub tom no mas kuv tso ib tug lau ces tawg tas li. Tsov dua tawg tas, cov no qaib pawv tas, tab sis no mas yog cov qaib phim phim ntau xwb na. Tawg tas, tus me nyuam qaib los pawv, tus lau los pawv, tus poj tus lau los pawv, tawg tas, tej ob lub qe tawg tas li na. Tawg tas na. Ho hnub no ces tus poj ces, tus lau ces pawv plaub pawg lug na. Nws sawv daws nram qab los, nram qab los na. Tus tsov miv tawg tas. Ho kuv tus poj txiv pom loj tus ntxhais ces pawv li xwb. Ces hnub tom no ces tawg tas kwv tij na. Tus tsov heev tiag tiag, tus tsov los heev tiag tiag. Tab sis tsis ua cas thiab, tus tej nyom tawg tas heev tiag tus tsov na. Ces kuv txhob cem kuv twb cuab, kuv txhob tshem ces mag li. Kuv muab kuv niag aub ntawd tso thiab kuv thiaj tsis cuab. Ntxiab kuv coj mus rau ib tug tij laug tid, nws cuab nws cov, nws cov niag qaib tid thiab, tsov pheej thiab aub tom cov qaib muab coj mus cuab tas thiab kuv thiaj tsis cuab ces tsis hu yawg tsis pais qev, tsis pais nqa qab coj los cuab na. Los qhov no los ntag. Los qhov kuv cuab cuab los yom, los tim no los tej los dawb no, coj muaj aub tom no. Thaj me ntsis peb sawv daws saib kwv tij na, ok. Peb sawv daws saib lub hmo xwb. Ua nej sawv daws tsaug na kwv tij na, ok. Ua nej tseem nug kuv moo thiab nej tseem subscribe sau ntawv thiab saib saib kuv video thiab, thaij dig xwb los nej tseem nyiam thiab. Cov tsis nyiam los kuj muaj tsawg thiab, kuv zoo siab thiab, cov nyiam haj yam zoo, cov tsis nyiam los kuv haj yam zoo siab thiab na. Ces tus lau qaib kuv nyiam kawg kwv tij xyoo no na, cia siab kawg na. Txoj ntej yog tau me nyuam qaib ntaus zoo na. Es tsuas thaij me ntsis peb sawv daws saib xwb, tsuas thov kom nej sawv daws noj qab nyob zoo. Khoom thiab no los kuv mam rov qab thaij peb sawv daws saib hauj lwm ntau dhau kwv tij, tsuas los pub qhauv tsuas muab dej rau qaib haus thiab na, ok. Thiab tsuas cuab rau tom tsov thiab, cuab tau kuv mam li thaij rau nej sawv daws saib na. Xyov yog tias kuv cuab tau mas tsis ua xu qub na kwv tij na, kuv yuav thaij tau kuv yuav muab, cuab tau kuv thaij kuv yuav muab kuv yuav aub tso coj mus tom ib xu rau peb sawv daws saib na, ok. Muab tso fev rau peb sawv daws saib na, ok. Cov ntej kuv tsis tso na, tiam sis kuv chiv dhau na. Tej zaum xu kuv cuab tau yog sab ntag. Ces tham lus ua dog dig xwb sawv daws lam saib yog kwv tij na, ok. Ces peb sib ntsib dua daim video na, ok. Tsuas thov kom nej sawv daws tsuas noj qab nyob zoo xwb.